Nodile fare. Ar en nobuijjó de añí ze mozhabor, mozhab ibá hámaha diya foré héndilla no. Allar dinor mazé honó mozhab nái. Allar din ekkán. Mozhab buli ijtihad goijjé de, mosala bair goijjé de, añára din buzíballa, honó dinoré borbat goijjé de no. Din ekkán. Mosala buli añára din buzíballa hodún fikir goijjé de, ijtihad goijjé de. Mosala ól bair goijjé de añára din yián buzíballa. Tóile entú loliyó, entú loliyó endilla. Zeén niki ekzonottú sukkari biyaram óiye, hoó de ki hoó dabai, hoó de diya tab. Ar ekzonottú sukkari biyaram óiye, ki hoó, hoó de dawoni. Ekzonottú gas zor, ítara zodi fifadol, ar ekzonor zodi adol, ar ekzonor zodi banadol, beitadol. Tóile iín beggún ki? Ó tuáñr matá gurani, beggún endilla. Tóile ekzonottú añí adol loiyím, ar ekzonottú ek mac bade fifadol loile háram óibo niki? Ek hafta bade banadol loile háram óibo niki? Endilla. Tuñí Hanafi, Cáfiir mozhab ekkán loile tuáñlla háram ói zaibo niki? Imam Ahmad bin Hambal ottu mosala ekkán loile tuáñlla nazaiz óibo niki? No. Din ekkán, iín mosala ól. Zeén niki córika ól, dabar córika ól, dahái iín endilla. Tóile ehón biyan furai di. Arekkán di ki fitara zahat. Fitara zahat sunnot soil bair gorón. Toban hoi fari hodún bái ende allai hoijja goríbo. Hoijja goríleyó yián Allar din. Hók. Añár hotágan sóiyi óile loiyó né, sóiyi no óile añár hotá dá añáre duní zonore guccá dúri de udare gélai. Kiyólla? Honó uggwá maincór hotá Kuran hádisor hélaf óiye de óile no.